Jadi, penyebab sakét sumber paleng rayeuk gara-gara le pikiran. Pakon le pikiran? Gara-gara hana kanaah. Ureuëng sampéng rumoh gantoe gorden, tanyoe han tém deungoe. Ya kan? Nyoe biasa bak ureuëng inong lakée meu'ah. Biasa bak ureuëng inong, ureuëng sampéng rumoh gantoe gorden, ureuëng sampéng rumoh ka ibloe sofa barô, mari ka barô, peurabot ka barô, tanyoe han tém deungoe, kana le pikiran. Pakon le pikiran? Hana kanaah. Di penyebab sumber penyakit gara-gara le pikiran. Penyebab hana bahagia meunyoe geupeugah lam tasawuf gara-gara hana kanaah. Maka kunci agar memudahkan untuk kanaah, beuleu ingat maté. Nyan saboh cara jih. Di jawaban meunoe kiban cara untuk tatingkatkan amal ibadat agar tanyoe yakin, kenali dulu tujuan udeb tanyoe. Alheuh nyan nyang keudua, beuleu ingat maté. Alheuh nyan bergaul dengan ureuëng-ureuëng saleh yang bisa memotivasi tanyoe untuk beribadat. Dan bék na merasa puas dengan peue nyang tamiliki meunyoe lam kehidupan agama. Na salah saboh hadis hana lôn baca habéh, limong boh tanda sidroe ureuëng syakawah udeb. Salah saboh daripada limong nyan, melihat ke bawah dalam kehidupan agama, melihat ke atas dalam kehidupan dunia. Arti jih, meunyoe lam kehidupan donya, gobnyan geukalon u ateueh sabe. Gobnyan na moto, i gob kana dua boh. Gobnyan kana rumoh, i gob na rumoh leubeh rayeuk. Nyoe meunyoe geukalon u ateueh sabe lam kehidupan donya, nyoe alamah syakawah kheun. Berarti hana pernah gobnyan merasa mensyukuri nikmat nyang ka geubri lé Allah. Tapi seubalek jih lam persoalan agama geukalon u yup. Peue makna geukalon u yup lam persoalan agama? Gobnyan nyang ka teudong jamaah, geukalon ureuëng nyang hana jamaah. Gobnyan nyang hana lom teudong jamaah, geukalon ureuëng nyang hana lom seumayang. U yup sabe kalon. Ha. Gobnyan nyang na geuseumbahyang tapi mantong na tinggai-tinggai, geukalon ureuëng nyang hana seumayang sama sekali. Jadi sabe-sabe u yup kalon. Jadi meunyoe kalon u yup sabe-sabe lam persoalan agama, gobnyan hana rencana niat untuk meningkatkan amal ibadat. Karena merasa puas ngon nyang kana.